Pati kay kang gown. Korean. Uy, kuha kay kaon ka. Precious. Bad ka. Uy, patas na precious body to ka. Naging dyan. Ato ang kuhaan, ato ang order. Sana? Now ni Carl ay Carl. Dili klaro, hayag. O na si Carla Lu. O nang ipasuto niya pink or blue kay? Awa yung atar. Di pangandaman. Di, sa imong i-order Carla Lu. Beef, stroganoff, rice, sisig, nacho. Basta nacho. Spinners? Chickpeas. Kami na ito yun. Yung mga GD. Okay, Mexican baby back rib. How about you? Kuan, tuna. So, ganun ni mozzarella melt. Dayo na to, Imo precious, wala imo precious. Imo precious? Imo precious. Soft na lang imo shoes. Okay, so bye. Happy birthday, Carla Lu. Happy birthday, Carl! Bye.